Fatalo fatu le fiafi suafa malu malo Yesu Kiriso. Le au le kalesia lo tanto li ima lo tanto faola. Malo le folau, malo le fa malo losi. Ya malo fo le tapuai. Talo fatu le tanto e kalesia. Ma ye matua i tua asinsina. Ta mama tina matua le kalesia. O ngari talo vou mautu whanau. O tama mateine se o ia tanto whanawiti. Akito fol fatalo falias e fiafi tau ainga o paanga ia e pe for fa fonga mai o uso ma tu fa fine de li o fe lava le mente mau mai ai le nei por kalame le po tanto talo e mau lunga lo vi inga le tama wa o ma to lo o ma to dia mai nei taimi o no lo wanga le lei a wa le stasi mo fa popo se kupita lo na ola se vanga na lava wa e fina ngalo e whao popo staini po se tu la i o mātou wola. Whao mnia mai lau upo le atau talangia whao ule me whai ngā ruenga o le tangata. Whao foli whaafafonga lau whanau malulu ina o mātou loto e whalongolongo i lau upo le atua. Ina ia whao lai na i o mātou nganga ia talia ma le loto maulalo lau upo e whao lai na i o mātou nganga. Ono Yesu. Amen. Tātou tus fai tau e maua le lua Timoteo mta apu e wha, whai mua se o whai upo e lima. Lua Timoteo mta apu e wha, whai mua se o whai upo e lima, wha pelo na whai tawina. O le nei o tu mutua whai atu i ate o e luma o le atua, ma le aliki o Yesu. O le na te wha amasino ina o e ola atua mai uoti, pe a o i lona wha ali mai ma lona malo, whai upo e lua, ia e tala i atu le upu, ia e wha malosi i ona aso e taunga le muai, ma aso e le taunga le muai, ia e wha tonu atu, ia e ao i atu, ia e apo i atu, male ono sai uma, a toa male ao o atu. A wai o iona pōla tō te le mawhawhai ai ona talia o le upu e olai, e tusa ma o la tō lava tu ina nau, la tau te wha poto ai o ao mo i la tau. Ina ua whiu o la tau talinga. Whiu po wha, la tau te li liu fōi o la tau talinga. E li liu, la tau te li liu e se fōi o la tau talinga i le upo moni. Ai li liu watu i tala o le vavau. A o oe, ia e wha au tauta i mea o malava. Ia e ono sai i mea ti ngā ai. Ia e whaile ngā ruenga le fola le tala lei, ia e matua whae wina lau whaiva. Abni mai le atua le whaitawina o lana Afioga pa ia i le nei a fiafi. Tatum ta upu i fia tala no le fiafi whapea, whataua le Afioga le atua. Whataua le Afioga le atua. The importance of the Word of God. The importance of the Word of God. Whataua le Afioga a le atua. O le tusi lea lo o tusi atu le teimi lea Paulo lo na tali whaale nganga o Timoteo. O le teimi lea ua amata o nao o le teimi e sawa inai Paulo. Ma o ina whatsioti ia o la tusi la lea na tusi atu ai lo na tali o Timoteo. On toi opo e stangata o se mesili leo le tāua. E le toi na la ua maise ngasu po anisi mau me se temi muli stangata. Fa pena fo i lo pol menan fa ia eskielu ia sauni sau mavaenga. Put your house in order. E le toi tele lani fa amtalanga e fa i tala le temi lea. O le temi tāua na o le mea pito sili o le tāua. E tāua se temi muli stangata. I sana mavaenga po sone toi taimi ia ona oti lea pe aluese manlangi lei. So tusi la lea Paulo ia Timoteo na tusi atuai ia lea la noa ia whataua le Afioga a le atua pe whataua le upo le atua. The importance of the Word of God. Whau mua wha maole lei o te matuafa i atu o i luma o le atua ma le li o Yesu Kiriso. O le na te wha amasino ina e ola a tō mai oti, pe a o i lona wha ali mai, ma lona ma lo. Rono winga
e tusa o leo wa whapea ia o le atua lea e toi a fio mai o Yesu Keriso, e toi a fio mai na te whamasino i e ola mai oti, wha mai o le atua le na o lea ua o tua le teimi nei, e ila le mena tu spanangi wha mai, I give you this charge. O le atua lea o Yesu Keriso, na te whamasino i e ola ato mai oti pe a whaari mai lona malo, I give you this charge. O le ringa le mena, o se whātonunga, o se upa amikeli le upu lea, le upu wha ami. E whaamtalaina e pei o se tangata o leo watu watu iei se ngā ruenga e whaia, po se ampasa o se malo, o upu wha amikeli upu ia, I give you this charge. Lunga winga e leo se upu vai vai le upu o le whātonunga, o se whala i au. Hallelujah. Mai lai upu e lua, ia e tā la i atu le upu. Le upu nā tu sparangi māneu te whia mai, preach the word. Launga le upu. Tā la i atu le upu, pe launga le upu. Hallelujah. Te leo teimi tātou te launga i na isi mau mea. Au te lofo e mānei le mele, tau te lori whaatau e le tangata launga, ma le whaatau e le tangata whaanongo i le mata upu lea. E tā ua le tangata launga, e tā ua fo le tangata whaanongo, ia e tā lai atu le upu, ia e launga atu le upu, preach the word. Ia e whaamalosi o na aso e taunga le muai, ma o na aso e le taunga le muai. Be instant in season and out of season. Be prepared in season and out of season. Ia e sauniuni, i teimi e solo le le iai, ma teimi e le solo le le iai. Leo langa le nei whapena, leo langa whawhailaunga, e leo teimi mai e solo le le iai. E i teimi te fia launga ai, e foi teimi te le fia launga ai. Teimi wa e malosi e foi teimi wa e mai ai. E i teimi whapena leo langa. Langa iai tau le lalangi leo le season and out of season. O teimi solo le lei, ma teimi le solo le lei. Teimi wa e fia ai, o teimi te le fia ai. A wa charge o le atua le upo le li, be prepared in season and out of season. Hallelujah. O te lore mea lea na iai le teimi lorua e kāresia. Le nā lai o na vevesi a le kāresia le teimi momo le kāresia le tusia ngā ruenga. O na whai mai ua ai ia lo mātua e leni. O na ua le o ia le whasoa pe wa lima vale ia le whasoanga o mea ai. O na vevesi ai leo le kāresia. Mai lo tala pe teru mai la tola o apostolo e li te tau ona tu ua le upo le li ona le tatou pisi le whaasoasoanga o me ai man laulauina o me ai ia leo tatou whaalongo ua mui tangata pe ua alu le tatou teimi le whaasoanga o me ai ia ai ua le aise teimi le upo le li ia o le mea lan whamalope e teru ia fili tangata sto fitu tangata ua tumu le nganga pa ia ma le poto tangata e tumu le poto ma le nganga pa ia e tu ua tuele me lea o na nana la rei o nga sa ilia ti akono a whamelo tala pe tiru a tatou whasanga i le upo le atua po le whaitawina ma launga i le upo le li ia mali te talo ia a tu ula i ti akono le whaasoina me ai e fo teimi kau ke PCAC mea i o fo ia te au a neglectinga lau priority lea po lau primary task o le ngā luenga tu pito a le whaife au, o le whailaunga, e leo le laulauina o mea ai, e leo tāpenanga o mea, leo le pisisi mea, o le upo o le lii, e sili atu le nā o na tāua i le lii, le angolanga upu le whaolai nai, le nganga o le tangata, ia e tālai atu le upu, preach the word, whamalosi aso e taunga le muai, maona aso e taunga le muai, le taunga le muai. Ia, le fo e taua tuai o ana pō, kai o mai ana pō, anu malnei aso te leo manosi. Ai, wa o wha manosi mai whai atu tātou lauma. Ai ala o tau tinonga leo te whatu, e le ai se kai misiri nga maua lunga li wha unga le tua, o le kai miu ki wha manosi ai, wa le ai se manosi, wa le ato atona manosi, wa le langona so fia launga, ia ai te tau mawhai, mai wha manosi, i teimi e le taunga le muai. Ar kai mi langa, e fio mai ai le li e fisosoani ai tātou. Nai whai mai o le, nai whai mai tala tuspa ia Paulo o lo vai, e wha atoa i nailo na mana,
O le taimi tātou te vai ai, pe o whako, o le challenge mo tātou o lo e whai launga, ia, e ofo ia tea o le whai whiau, tātou whamara, tātou sao niuni taimi, e taunga le muai, maso le taunga le muai, i ei taimi e whainga kanga fiofi o e fia o i lunga le pule laa, mai se ape atumu tangata, a iei taimi te langona, wa, ke vai aku kaule aingi se whaalongo laulau, ke vai aku pe kau wha u mai tangata, au te mana o tau ia te o le taimi na e fio mai na nganga pa ia, o le taimi te vai ai e le taunga le muai, a o le taimi na e ato o toa le mana o le atua, a wafo i lewa e vai wa umalo malosi malo iloa, wa umale lo whaalango lango i le me te iloa, a wa e whaalango lango i le mana o le atua e fisoso ari mai ante oi. Whai upu ana e lua, ia e whaatonu atu, ia e a o a atu, ia e a po a atu, ma o atu male onu sai. Ia tu e whai atu tau atu le milna. Hallelujah. Ia e whaatonu atu, o upu marolosi le milna. Reproof, rebuke. No vavai ai le dictionary, no lola ia, e lengi upu whai ngofia upu marolosi. O le o tengia. Hallelujah. Nala fa matala tu spaia fatonu a wai ye a popoai ia o ringa menga lo fa ma farfana ma o watu o mena fa na to tala mai tu spaia. You don't have to go out e o ke ngia ngaka le ai e ye te mi te tala o pole li ai le o le nganga le li pe ala oke o ai fa mai le si a fe au a foi o lau mea whai ngā runga ngā ia o sa mala, ngā sa mala. E ki tuitinga uma ngā kai pe o le whao. Ai le ai o nā ese ia mea nalo tu mai ai nā. Nā lefa mai tala tu spa ia e whaatonu atu, a wai atu, a poa i atu, male ono sai uma, a toa male a o atu o bera e whaa. Lono winga e malo losi, pe whaoro whatu, e ke le wha peo la e ke oke i le upo le li, e ke kaukala o i le upo le li, le wha unga le atua. Ai ke lo le nganga o le li e wha pene, e keimi o oke ngia, e keimi wa wao, e keimi o wha mawhanawhana, io e wha pena le winga le upo le li. Le te mifta au whaola i nai, i sa moa. Sa iei ni whai a onga o ke pipi i ai, o ni wo, e ofo i whai whi au, ia a mauti tala noe tō e a ai whiwhia. A hola kai me la unga i tangata. Soli, e pei a lai o te ngia, e o i mea lai ke o lai, o mea lai, o angi mea, e pei a e na tau sesi lau vanga le, e ke vako em kua makaika le sau upo le ni. O kwa pesuli, ka lenga makala ngo ngei ia, ai vaile, ai te lo, wo ma lo, le whau unga le tua, langa le mai upo le li e mili ai oi. E le mai le upo le li e mana i e lau whalongo. Pe whanau tā ua, o le upo le li e leo se upo e whawhau inka ko la unga. Whainia tātou mta upo e whai. O le upo le li e a oao, e a oai, e whaatonu, e whapoto e fo i tātou le upo le li. So le mela nai whamaila tāna tuspa ia. Hallelujah. I nā le whai upo lana e lua. Ia e a o iatu, a oa iatu, a poa iatu, ma le ono sa i uma ma le a o atu. O le whai upo e tolu. A wai o i ona pōla tō te le ma whai ai ona talia ona mata upo e ola ai. Ai tusa ma ola tō lava tuina nau. They won't listen to the truth. O le upo le li. Nai whamai a tau atu le upo le li ma le lofa. O le mea moni le na. E whamai istala. E ti ngā le mea moni. E te mi whapena le upo le li ke whanke ki ngā. E lai whamai e a oa i ai oe, e a oa ai oe, e whaatonu ai oe. I le upo lea le li. Lea tau te whanongo longo i lea. Ia whaataua le upo le li. Ia i tātou. Hallelujah. A wai o i ona pō tō te le ma whai e ona talia ona mata upo e ola ai. E o i ona pō. E ofo le vai teini. Te lo tangata e le fia whaalongo i se mea ta ua tuai le upo moni. Na fa mai tala Yesu e loe o tou le upu moni e tu sa o loto oe le me moni. Le upu moni e tu sa o loto oe. The truth.
O le kele la ngaka le fia whaalongo le upu moni, e fia whaalongo I tala fo e mali I la lato whaalongo le upu le li. A le no ta o le upu le li e le a mai e whaintato whai ngā launga. Pio launga wha Samoa le ai, o le upu le tuana mai, e a oa oa I oe, e a oa I ai oe whaatonu. Ana mai, whamai latu se Iakopo, ia e talia le upu le tua ma le loto maua lalo, e whaaola I nailo wanganga. Le upu le tua, e teimi wa maai, wa masau, e pe o te ngia mai oe, e whapena le ngango le, lailo le ngango le, ni ne mea ngai ke o lai. Lai tau wat, e lei loa le whai au, e iskaini, e pe e tautala le whai au, di taimi le whaunga le li, ai pe u whapena, ona e whapelea, pe uma wa oke mai whai au. E pe whauna o taua, e lai staimi, e pe wa vele o te o se mea, fo lele, o whabaile o tangata, ia e pe whauna taua e stasio o naito, idan o whalongo le Radio Samoa. Kako whai au sa o manga, ia ngā la, ua ngā re, oke a, lea you don't have to go out of your way, ina ia whapenga o ngā rebuke tangata, lea you le upo le li, e tu sao le upo le li, a iei teimi e whapena, o lawa whaatonu mai o upo le li. Vai whamatus pa i o upo le li, e pe o le pelu e whaatau maai, iona I tu. E pe o le pelu e whaatau maai, iona I tu. Whamai o lo ola le upo le tua, o lo o matuanga lue. E pe o le pelu e matua wha maai, iona I tu. E whapena o nā oa uina I tātou le whina ngalo ne tua. Hallelujah. A wai o iona po lātou te le ma whai o na talia o na mata upo i olai. Ai tusa ma o lātou lava tu ina nau. Lona winga wale talia le upu moni, po le upu le atua, I tautala mo le upu le atua, ai whai mai, e tusa mo lātou tu ina nau, e tusa ma mea fia whaalongo longo iai, e tautala I le mea fia whaalongo longo iai, e tusa ma la lātou mea lai whai, e le mana e whaatonu, e le mana o e ao, e le mana o e ao ai, ai tusa ma o lātou lava tu ina nau, lātou te whaapoto poto ai ao, mo I lātou, lona winga, o na whapoto poto lole o mo I lātou. Hallelujah. Ina ua wheu o lātou talinga, whapoto poto o mo I lātou. Lominga o ia, e leo o fo tau tala tu le upumoni e le tua. Ai o fo ile tau tala mai tusa melai e fai e tangata. Maona tu na nau. Fa mai ina ua wheu o lātou talinga, le upunga ua iti ears. EGS, alungia wa mangeso karinga, si whalongo I upu whavivi, I upu whawangongo, I upu ele ta watuari mea moni ele tua. So le mena mai tuspa ia ina ua wheu o lātou talinga, lātou te whapoto poto ai mo I lātou, ina ua wheu o lātou talinga. E whea lora lana I tusi au ke whea whai kaua kunga, ai a whai fo e lau tuspa ia lumo, ona I whai tau mai lefa atasi mau, e tau te mata e whea ngai ngā tuai. O tusi le la fai tau to tusi e tupu, mo tupu mta au po lusu lua. O le vale o apo, le fai ngā woa apo ma Iosefatu. Na whaatonu e le atua ia le nuu leo Utah e aua le whiwha aua wai. Wa le nuu leo Israelu po le 10 tribes. O I tu ainga ia se fulu o Israelu. Wa I fo I tupua, wa o ese ma le atua. Ia e pe foi matus pa ia awa tau te whaawai mai le talitonu. Se fa tau atu la le mo tupu mta apu suma lua fa upo e lima. Se ora fa upo sulfa a te whaafonga iai. O fai mai foi I o se fatu le tupu Israelu. O fai mai foi I o se fatu I le tupu Israelu. Se I e fesili le aso nei le Afioga mai a Iova. O na whapoto mai ai le tupo Israelu o a apole na o le au perfeta pe toa wha se lau o tangata. Wha se lau nei perfeta. Ma o whai atu ia te ilantou. O te aruatu e ramota kiri ata. E tau wai le taua pe o te nofo. O na lato whai mai lea ia e maniwae. Le ko wha se lau lea mo le kala whawhiwhia. Kala pepelo. Ia e fio ai. A wai fo ina mai lava ile elii. Ile a o le tupu. O na whai mai leo Iosefatu, e leo I nei ea mase perfeta a Iova. Ina ia lātou fesili atu I ante ia. O na whai atu ai leo o le tupu o Israelu, ia Iosefatu. E tasi li tangata o me kaio, o le atalio I mila,
tātou te whesiri atu ai ia Iova, ai o te ino i a te ia, a wana te vavalo mai i a te au, i mea le lei, a wā na te le vavalo mai i a te au, i mea le lei, a o mea leanga, o na whai mai leo i o se fatu, a ua le wheta lai whapea mai le tupu, o na vala au ai leo le tupu, o isa roa elu le tasi au le sini, o whapea atu, i e whaavave mai, ia be kai o le atali o i mila. O te tasi manofo i lona nofo alii o le tupu o Israelu, mai o se fatu, ma tupu o Utah, sa ofu fo i la ua i o la ua ofu o lii, i le mea iau noa e lataane i le whaiditoa o Samaria. O loo vavale fo i perfeta uma i o la toluma. Na whaia fo i sete kaia le atali o kia na ana o nifo a mea, mo ia mo whaiatu, o lo whapea o na whetalai mai o Iova. O le mea nei e te suatia ai Suria, se ia e wha o matia i lantou. O whapea fo i o na vavalo, pero wheta uma o whapea atu, i nā maliwa e ia ra mota kiriata, ma ia manuia, a wae fo ina mai, ai e Iova i le a ao le tupu, o sutolu. O le au auna naru e a ami a me kai o le perfeta le ale atua, o whaiatu i a teia, o whape atu whaauta maia i upu ale au perfeta i le tupu, lo winga ko fase lau lea, o tasi o le lei lo no winga ma ngaia la kokala e ma lo tupu. Se i whapea foi lau upu, ia pei o le upu a solatou, ia e whaiatu se upu le lei, whapusu marwha, o na whai mai leo me kaia o lo so i fua Iova, o le mea whai mai ai Iova i a te au, o le mea lea o te whai atuai. Ia o maringa whai kau ia ingai o kako lo ai. Whaase lau ia perfeta a apo, tangata nei, ia e whai tala e le leile whaalongo a apo, e fia whaalongo iai a apo. Ia whamai tala i o se fatu, e leo i nei e se perfeta mo ia le atua. O perfeta ia na mai tangata e whafia fia, e whai mai kala e whaamangeso ia o kalinga, e le lei lau whaalongo, e leo i nei e se perfeta le atua. Whamai lor tala apo e tasi, o tangata leo me kaio, e le kau kala mai ai se mele anga a. Ia le la tau te whaalongo iai, sa watu le au na le ma whaiatu, o la wakasi umar pa loka la wanga le whase lau. Wai mai tuspa ia a whai e au tātou ma le atua, o ai se e wha sanga tau mai. Po le majority o ka ngaka ia i le pito lea, ai iai le atua ma oe, e le ai se ma whai, mai whase lau tangata. Ma nei le upu ngā le atua tu se kondito. A whai e au tātou ma le atua, o ai se e wha sanga tau mai. Whase lau, ia perfeta a apo, na o atu tala pepelo, tasi al perfeta, ai te lor perfeta lea. Whai mai o le mea lawa whai mai ai le atua, o le mea nau te whai atua i ante oi. So e whapena fo lai le upu o le atua, le tau te whanongolongo i ai, i le nei a fiafi. O le awa onga ma nei a le mo tātou le nei po. Hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah, la tau te li liu ese atu, li liu atu i tala o le vavau. Hallelujah. A wai o i ona po la tau te le ma whai ai, ona tali o na mata upo i ola ai, ai tusa ma o la tau lava tu ina nau, la tau te whapotu ai o a o mo i la tau, wai, whapotu a o whase lau, mo i la tau na whapotu e apo, whapea apo o ko kelo le au loku, e tali ai le tua. Ma nei fo na wha ma losi a te oi, e leo le numela. It's not the quality, but the quantity. Ia e mana mia fo le tua le quality, o le quantity. Mera le pe ona iai, e tusa mao la tau te whapotu ai o a mo i la tau, ino o feu o la tau talinga. La tau te liliu ese fo o la tau talinga, i le opomoni, ai liliu watu, i tala o le vavau. E fo nisi tusi le ia manea, e wa le mele pe i whai whaonga tātou tau, tusi le a eskielu, mane pe a tātou whai tau iai, e le fo i whaftaia e ei si tamana na vidi mai, ia ma tau mai, o langa an whai kaukusi e whai aku ai, o le me whai langa au ke mga o iante oe, ia e alu e whai tau, ia tusi ma, ia mau ia tau watu. Eskielu e tōsu wha,
Fai upo tō sifuru. Se o tō. Ngā kōrua fai upo. O oe fo ila tali o tangata. O lo tau tala pēr tangata o lo nuu ia te oe latane i le pā. Ma fai tu to o fale. O lo fitau tala la i la tō. O le tasi ua whapea. O maia. Se i whaalongo pe se ale Afioga. E tu lei mai a Iova. Le ufa mai kako ua whaalongo. Po le ale upu a le Atua e mai perfeta. Upu e tō tasi. La tō te o mai fo i ate o e pei. O na o mai o lo nu. Ia vai. E o mai e pe o le mai o ngu o le tō. Lo ngai mai whaango o mai. Pe ia le o mai o nu o le Atua. La tō te no nofo fo i o luma. E pei o lo nu o mai ngofo i luma. Ngofo whaasasa o e pei a ngofo le ngu o le Atua. La tō te whanongo fo i au upu. Ai la tō te le ma whawhai o na ana iai. Whalongo le upu. E o mai pe o le mai whanau o le Atua. No nofo pe o le nofo le whanau o le Atua. Ai sau le upu o le li. E la tō te le ma whawhai o na ana iai. A wa la tō walo lo fua i o la tō ngutu. A ua mafuri o la tō loto i lo la tō manu. No winga e le ana. Walo lo fua i o la tō ngutu. Ai mafuri o la tō loto i le manu. Fo wa tolu lua whauta foi. Wa tusa o ia te la tō ma se pese manie. A le wa leo mali. E pe o le whaalongo a tangata ne le perfecta. E pe o le whaalongo le leo Tom Jones. Tangata pese manie. Pe o le leo Elvis. Hallelujah. O le whapena le tele o tātou le tele o tele. Ka koke o e manga o e whaalongo longo pe se whaalongo longo se. O le whaalongo i se pese manie. E le o e whaalongo e ana. Ai o e whaalongo longo. Ina ia whapena pe manie le la unga whaise au. Pe manie pe o le pese a Elvis. Hallelujah. Fa mai whaauta foi. Wa tusa o ia te ilatou. Ma se pese manie. A le wa leo malie. Ma le tā malie le la o pese. Se ngaka ka le lei langa piki. E mane e whapena le whaalongo longo. E whapena tonu al taimi nei. Fa mai ai o mai o na aso. La tau te le ma whawhai ai. O na whaalongo i le upu. E o lai po le upu moni. Ai la tau te whapoto a o ao mo i la tau. Ina ua wheu o la tau talinga. Ua mangeso talinga. Iti ias. Nā te loe oe. Me ngā lenga whai au cotton parts. Tu lo i o whonga po talinga. E man neia le mangeso talinga. Hale e whapena fo whaalongo longo tangata le upu le li. E leo fia whaalongo longo e o lai le upu moni. Ai whaalongo longo pe malie. Pe maneia. Pe tusa ma le mea lai o lai. E le mana nao i se mea confrontai. Le mea o lai i lato. Whapena fo iai tātou. Pe whanau whai atu lau tau tinonga te momo. Wo te i le launga whai aonga. Le aonga whai aonga. Wo te i le launga whai launga. Whapea. Kaka nge mau ke wole li. Ai te lo le upo le li. E ei te me confrontai o le oe le upo le li. Whauta foi wa tusa o ia te la tau ma se pese malie. Ma le wa leo malie. Ma le tā malie le la au pese. A wā la tau te le whalongo longo ia upu. Ai la tau te le ana iai. Hallelujah. A wā la tau te whalongo longo ia upu. Ai la tau te le ana e leo suskai. Nai whamaitala tuspa ia e le tāua le whaalongo. Ai tāua leo sitai. Ana. Usitai. A wane pe o saulo. Sa whaalongo ai le usitai. Nai whamaiatala sa muelu. E sili le whaalongo i le taulanga. Ma le usitai. E sili i lo le ngao o le mamo e poa. Hallelujah. Ai le la tote le ana iai. Whaupo tolu. A tau nuu lea mea. Luinga waka ungu le mele vavalo ai le tau tala toi le upo le li. Le mele nga wona i le upo le li. A tau nuu la ia mea. E pe tau nuu mea na wona i le upo le li. Pe whapena o na lapata ina i le upo le li. O le kala la ia ngaka. Whauta e tau nuu lava. Wai whamai e tau nuu ale upo le li. O na lato loa i lea. Sa iai le profeta. Ia te i lato. A ua ke whakari se ioki perfeta. A ua te whatali se i whamawai perfeta. A ua te whatali se i retire perfeta. Wal kelo ngaka pi ia whaka ua le upo le whaife au pe au kaimi o le arwe se ai. Po le teimi woti. Kalo whai se whaife au. Anga upu nga launga mai el kelo kaimi.
sa o alka ko fai au o si foi tangata se longa o ese malmele yai fa ko ala ko lo le yo kala fai au fai atu a le taimi le fa sanga mai haleluya e leo fa ta ua ya la tau le upo le li vai lo fai au yai au ke fa kuskusalo fai au isi fai au o fa penate lo isi tangata la ke ngofo fa tustusa le si fai au e la o fai au sa yai e tama sa ma tu lotu ia fa mai la si o fai au si o fai au le fa mai lo wa tali le la sau e kala ngoa mai a oi fa mai o ma ko fai au ia nga onga anga fai la el tala o fai au le o le tangata lotu kasi al me fa fo ye al fai au e kele me ma fo ye te lo e fa penal fai au ele tasi se mea e sa ili po le hase fe au mai le tua mo le au lotu kau kala mai ai le tua haleluya e leo ki pol kalame fai ale upo e mai le nganga pa ia le li fa fanga ai ia le au lotu a wale mele na fai fe au e leo ma fa fanga le lafu ma mo fa mai Yesu peteru e te lofa mai i fa fanga ia ma moe te lofa mai leo ia ma moe fa fanga ia ma fa tolu hallelujah o le ngā luenga le nā ale fai au o lo fai au praise the Lord ia whaangata mai iwa o fai si umi ai o tato mta opulana nei a fiafi se toi fai atu fai tau atu nei a fiafi hallelujah la tau te le liu e se fo yo la tau talinga i le upumoni ai le liu atu i tala o le vavau mirth o le mele o to yo o ye teimi ne wa maka koe fai mo me o kala whaangongo aso ia kala mo me okupua ma kala o iku kala nga o fia tato e whalongolongo iai tele o tangata e le fia whalongolongo le tala e ola ile nganga o le tangata matauria le ola lo nganga i nisi tala hallelujah ai ola ile tala le lei ya Yesu Keriso o le na afio mai e maliu ina ia tongi o la ina i tato ina ia maua le ola e whavavau whaamnia mai le atua le nei po tato mta upu whataua le Afioga le atua whataua le upo le atua the importance of the word of God amen whaftai lau upu le nei po awa ina i pe mato ia i nei aso whaingata hallelujah mato te whalongo le taulongo ina lo upu e awa ina i mato matapena ina i mato mo le ola e whavavau walau whetalainga le atua e awa ina i mato wa o le te lofa ia ia o ina e le atua e pe o le tama e lofa lo na tali e o ia te e fa manuia lo nu lotu fa manuia o fa fonga le nei po manuia i mato uma so se mana onga ia le nei a fiafi tino le nganga ma le mafo fau e ia i lo wanga le lei ono Yesu amen